Ntawm no yuav thaij cov tshuaj ntsuab zoo, zoo tis tsev me nyuam thiab tshuaj zoo loo qhaum thiab. Cov tshuaj no yog cov tshuaj zoo loo qhaum, zoo loo qhaum cev ntas dawb, es nws zoo, yog nws loo heev heev ces haus cov no rau ces zoo, haus cov no ces zoo. Es qhov nws loo ces yog kuv laj nis tej zaum yog yus noj tsis haum, noj tsis haum ces thiaj loo heev heev, muab cov tshuaj no haus rau ces zoo lawm. Yeej zoo puas ntau xwb, yeej tsis muaj ib tug tias haus cov no tas tsis zoo li os. Yeej zoo ntau. Ho nyob li ntawm cov pem no, cov pem no ces cov pav ua pob no yog cov muaj pob zeb hauv lub zais zis los puas yog nyob rau lub raum lub tsib, cov ua pob no. Es cov no yog cov nyoos, ho cov ua qhuav es yuav ntim hnab ces yog cov no. Cov ntim hnab no mas txhij txhij ntau ntau yam kawg nkaus thiab os. Cov es muab txhoov no, nws zoo ntau ntau yam, zoo nws lub raum av xej, es phij mob duav tas li. Ib li ntawd ob tuaj hauv lub raum lub zais zis muaj pob zeb ces haus cov tshuaj no rau zoo. Es kuv yeej muab cov tshuaj no los tau 20 tawm lub xyoo no, 24 xyoo, kuv muab cov tshuaj no xwb. Kuv kuj kho zoo los li ntawm pua tawm leej neeg. Cov no yog cov tshuaj kho pob zeb nyob hauv raum hauv tsib hauv nim no lub zais zis. Ho cov no mas yog cov nyoos, es yog yam no thiab os, tab sis mas yam ua cov pob no mas txhij tsis npaum yam cov qhuav no. Yam cov qhuav no ces txhij tshaj plaws, yog muaj 15 yam hauv no. Ho cov ua cov qhuav no ces muaj 13 yam xwb. Yeej muab kho rau cov neeg muaj hauv tsib hauv raum hauv zais zis, ho los puas twb yuav tawm, ces haus cov tshuaj no ces tawm lawm ntag. Tus twg xav tau los ho hu rau kuv tus npawb xov tooj, kuv ho muab rau nej thiab, muab rau nej ho pab kho. Ho yog tias tsis haus cov qhuav no, xav haus cov zoo sai sai los muab cov nyoos los tau thiab. Seb tus twg xav tau muaj mob no los ho hu xov tooj rau peb tus npawb thiaj li tau cov tshuaj no coj pais siv. Niam hlob, cov tshuaj no yog koj muab qhov twg los ne? Cov tshuaj no nws muaj rau yav toj siab xwb os, muaj rau yav toj siab xwb. Muaj rau yav li siab siab puag saum tej pha la ve los puas puag pem tej khej phib xej pem es tej qhov txias los puas yam tshuaj nyob tej qhov toj siab xwb os. Leej twg mob tus mob raws li niam hlob piav no ces tuaj yuav cov tshuaj na, cov tshuaj no zoo tshaj plaws li, kuv twb sim los lawm. Mob mob koj lub plab, plab mog es mob lub duav. Yog loo khaum kuj muaj a kas mob duav, mob duav mob yus lub plab soob soob, mob ua rau yus ntub ntub tsis zoo zaum tsis zoo nyob, ua rau ib sij zoo nkaus nchuav ib hawv, ib sij zoo nkaus nchuav ib hawv ces tsis zoo nyob, nws zoo rau haj mob ntawd. Tus twg xav tau ces ho hu xov tooj tuaj rau tus fev nim no ntawm no, kuv ho pab muab tshuaj kho rau nej thiab. Ob, laus lawm muab tshuaj los tau ntev xyoo, tau 30 lub xyoo kiag na, pib muab cov tshuaj ntaus pob zeb no muab tau 30 xyoo lawm. Nim no lam caj li cov tshuaj zoo loo khaum no ces kuv twb muab tau nim no twb yuav muaj ib xyoos, twb yuav muaj uas ib xyoos no thiab ntag lauj. Ces muab rau cov neeg es tuaj yuav cov tshuaj zoo loo khaum ntawm no ces yeej yog zoo ntau xwb, nws tsis tim ntsuj tim plig dab tsi, tsis yog raug dab ces zoo xwb xwb os. Kuv cov tshuaj no yeej yog 100 feem pua li os. Cov tshuaj ntaus pob zeb ces ntxim yuav tsis muaj tus keej zog kuv thiab na, ntxim yog Hmoob yeej muab ntawm kuv xwb. Lam caj li kuv paub muab cov tshuaj no ces kuv yeej thoj kws los yog nim no tsib xeem, tsib tis txiaj npib ces thwm vaj hais tias yog tsib xeem. Muab cov tshuaj no, tus twg xav tau los ho Nim no Lib Nqes tuaj nrog rau tus uas npawm nev na thiaj li tiv tauj tau kuv ho pab kev uas txhawb dej siab rau nej sawv daws thiab. Cov tshuaj no mas yog cov tshuaj zoo tshaj plaws. Tus niam hlob no nws siab zoo na. Koj toob kas yam twg koj hais tsis txog xwb, koj hais txog nws yeej pab koj. Cov tshuaj no ces nws twb muab rau kuv haus ntau zaus lawm zoo kawg. Kuv ces mob qhov mob es loo qhaum es mob mob plab ces yeej yog niam hlob muab rau kuv haus zoo na. Nej twg xav yuav haus los tuaj noog kuv, kuv mam li coj pes yuav. Niam hlob nyob ze ze kuv xwb, tus no yog peb tus niam hlob kiag. Nej twg xav yuav los hu xov tooj rau kuv, kuv mam li coj tuaj yuav los laib. Ib co tshuaj ntsuab zoo tshaj plaws, yog tias leej twg tsis ntseeg los yuav me ntsis pes siv los yeej tau. Muaj cov tshuaj zoo poob zeb poob ca los puas nws ua hauj lwm heev, nws mob laug, ua neeg mob laug, ua tshav ua nag huam. Cov ntawd kuv tsis tau npaj laib rau ntawm no, tab sis yeej muab tau tib si, cia mam muaj sij hawm mam muab ua rau nej saib thiab. Yeej yog neeg mob ib ce mob laug ua hauj lwm los sab, noj kuj zoo, rau zoo tshaj plaws muab rau nqaij noj. Yog tsis muaj nqaij rau los kuj muab coj los rhaub haus los yeej zoo, tab sis yog rhaub haus no ces haus ntau zog. Ho yog noj nqaij no mas noj qaib pov, noj nqaij npua pov, tej ntawd yeej yog zoo xuas lais xwb os. Tus twg ho xav tau los niaj hnub no muaj cov hluas nws sab nws niaj hnub tuaj yuav mus haus mus noj kuj zoo kawg thiab, cov tshuaj zoo mob laug no. Cov tshuaj no yog ib co zoo tshaj plaws cov tshuaj no. Tsis hais nyob deb tsis hais nyob ze, leej twg xav tau, leej twg muaj tus mob raws li niam hlob hais no kav tsij tuaj yuav pes haus yus kho yus tus kheej na. Yus tsis kho tiag tiag thaum mob loj tuaj mus haj yam nyuaj. Cov no tshuaj Hmoob tseem ceeb, tshuaj Hmoob zoo zoo xwb. Niam hlob, cov ko cov tshuaj zoo mob laug no cov ko na. Cov zoo mob ib ce, poob zeb poob ca, ua tshav ua. Tseem tab tom pes tshawb cov tshuaj zoo ib ce, zoo mob laug tej, koj mus poob zeb poob ca tej los haus rau kom tsis txhob mob laug na. Tseem pes tshawb seb puas tshuav lawm. Khiav mas. Cov tshuaj no na yog cov tshuaj zoo loo qhaum, yus loo qhaum es zoo ib yam li thaum yus ua poj niam es nws yus hnov nchuav ib nthwv ib nthwv es ntub ntub yus lub ris xaj lis ib yam li veb dag dag ntub ntub ris xaj lis es ntub txog twg ces khaus txog ntawd cov tshuaj na. Yog hom tshuaj kho hab mob li ntawd, yog tias leej twg mob li ntawd ces tuaj yuav haus na, yuav ntawm tus niam hlob no haus. Tshuaj zoo loo qhaum. Cov tshuaj no yog tus ib txwm muab muab tshuaj los, nws yog tus kws laus muab muab tshuaj rau neeg mas neeg yuav heev kawg nkaus li na. Cov ntawm no cov tshuaj zoo mob laug na, leej twg mob laug poob zeb poob cav tej. Tej ntawd los zoo. Niaj hnub no lawv niaj hnub yuav pais rau cov neeg ntog tsheb. Yog ua cas ua cas haus? Muab coj mus rau nqaij rau noj. Ib hnab pes tsawg? Ib hnab 15 phav. Ib hnab 15 os. Ib hnab 15. Ces yog cov tshuaj zoo mob laug. Neb puv txhob kov kov. Lam caj yog haus noj tas, yam peb yam tshuaj zoo mob laug no mas noj mas yog zoo mas ua qaib, ua qaib noj saum lub nraub qaum tuaj mus rau lub duav, noj lub nraub qaum los rau lub duav, mam los mus rau ob sab ceg tej tis. Cov tshuaj zoo mob laug no ces nws zoo li ntawd. Noj tag ces muab tej pob txha, yog rau qaib mas muab tej pob txha coj los, nim no sau zog ua ke muab coj mus dai rau qhov cub qha rau es kom nws tej ntawd thiaj huaim tau, thiaj zoo tau tus qab nrho. Noj cov tshuaj no zoo kawg, yog mus ua ub ua no los sab sab ua tsis tau pa kiag nkees nkees xav xyu, muab cov no rau qaib rau nqaij mus noj ib zaug tag xwb ces nws yeej zoo li os cov no na. Leej twg muaj raws li tus niam hlob no piav ces tuaj yuav cov tshuaj no haus lawm. Cov tshuaj no mas tus niam hlob no ib txwm nws yeej muab tshuaj puag thaum hluas hluas los cov tshuaj no, nws yog tus kws tshuaj, nws yog tus kws laus muab tshuaj ntsuab. Peb cov neeg nyob ze no ces leej twg muaj mob cas ces yeej tuaj rau tus niam hlob no muab tshuaj rau haus ces zoo tas huv xwb. Tsis hais Hmoob nyob qhov twg nyob deb nyob ze los leej twg xav haus los hu rau kuv tus xov tooj kuv mam li coj, kuv mam li qhia nej, nej mam li tuaj yuav haus. Thiab tsis tas ntawd los nej hu rau kuv, kuv mam li muab rau tus niam hlob no nrog nej tham los yeej tau. Yog muaj yog plaub yam yom niam hlob yom. Ib yam yog tshuaj zoo mob laug, ib yam yog es tshuaj zoo raum, ib qho yog tshuaj zoo loo qhaum yom. Yuav muaj cov tshuaj ntxuav haus kom tus kab tuag mus kom ho tsis txhob ua rau yus lub cev muaj xiab, muaj kab nteg qe rau hauv yus lub cev es pij yuav khaus, ua rau yus tsis zoo nyob, xav tsaus yus tej nqaij. Cov tshuaj no.